K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Chirix chik a'in koho li Jesus sa' jun tenamit Naín xk'ab'a', rochb'eeneb' li xtzolom jo' ajwi' li k'iila tenamit. Naq yo chi nach'ok rik'in li tenamit, kiril naq yookeb' xk'amb'al chaq chi muqe'k jun li kamenaq. Ut a'an jun ajwi' naq kiwank chiru li xna', ut li na'b'ej a'an xmalka'an. Naab'aleb' li tenamit te'ochb'eeninq chaq re. Naq li Qaawa' kiril li ixq, kixtoq'ob'a ru ut kixye re: Matyaab'ak. Tikto kinach'ok ut kixtoch' li kamenaq. Ut eb' li yookeb' chi paqonk re ke'xaqliik ut kixye: At ch'ina winq, aawe ninye: Waklin. Toja' naq li kamenaq kixk'ojob' rib', ki'ok chi aatinak ut kiq'axtesiik xb'aan li Jesus re li xna'. K'ajo' naq ke'xiwak chixjunileb' ut ke'ok chi xnimankil ru li Yos. Jun xnimal ru propeet xwakliik sa' qayanq. Ke'xye ajwi': Li Yos xulrula'ani li xtenamit. Ut kisutunk resil a'an sa' xsutam Judea ut sa' chixjunil li na'ajej wank chi xk'atq. Raatin li Qaawa'.